Isaiah cauk kan zoh a si i nihin ah hin a tlangpi in a ngan 54 in 59 kar i Isaiah nih a chimmi a message kha vun zohṭi dingin vun in sawm kaan duh hna. I kan vun i hmaithlak ding cu Isaiah nih biaknak a timi biaknak taktak hi zeidah a si ti kha Israel mi a cawnpiakmi hna kha ni thaizing ah hin zoh kan vun i tim lai. I kan zoh sisi ahcun a dotkhatnak ah hin Babylon i sal in an rak kir hnu i Isaiah nih a cawnpiakmi hna asilole a chim a phuanmi kha a si. Babylon ah kum saupi an um i profet Jeremiah nih a rak phuan chungmi cu kum 70 a tlin tikah kan ram ah hin kan kirter ṭhan hna lai tiah Pathian bia kha a rak chimh hna. Pathian bia bantukin kum 70 a tlin tikah Jerusalem ah an kir ṭhan i Israel mi hna nih luatnak an hmu i cu luatnak an hmuhnak cu kan hnu zarh zongah kan chim bantukin ingtu sal kan timi the suffering servant nih a intuarpiak hnanak thawng in a si. Cu nih cun Jesuh Khrih i nangmah le keimah ca i a intuarnak hmanthlak zong kha a langhtermi a si ti kha kan hnu zarh zong i kan chimmi kha si. I Isaiah 54 in 59 hi kan zoh si si ahcun sal in an luat i Jerusalem ah a kirmi Israel mi hna nih hin zeitindah an nun awk a si, zeitindah Pathian he an i pehtlaih awk a si, zeitindah Pathian an biak awk a si timi a cawnpiakmi hna kha si. I hmanthlak pathum in kan vun zoh lai i caan tawi nawn te ah a pakhatnak cu Jerusalem remh ṭhannak kong kha Isaiah nih a chim. Babylon in an rak kir tikah Jerusalem hi remh ṭhan a si lai, ser ṭhan a si lai, tharchuah ṭhan a si lai i cu Jerusalem remh ṭhannak le ser ṭhannak tharchuahnak kong cu a chimmi a um. A pahnihnak cu Pathian i bochan ding, Pathian kha zeitik paoh ah pakhatnak ah chia i Pathian he an i pehtlaihnak kha tharchuah ṭhan lengmang ding kha a chimmi a um i a pathumnak ah hin biaknak taktak kan timi zeidah a si timi Isaiah nih a chimmi kha kan vun zoh ta hmanh hna lai. I Jerusalem remh ṭhannak tiah kan ti tikah hin 54 khin kan vun rel a si si ahcun hmanthlak a langhtermi cu Jerusalem hi remh ṭhan a si lai i ser ṭhan a si lai i cu remh ṭhan a sinak le ser ṭhan a sinak cu zei kan ti lai, a khualipi a rawkmi, a rop cangmi, a thurhnawm cangmi sak ṭhan le remh ṭhannak lawng kha a si lai lo. A biapi te chimmi cu thinlung taksa thlarau lei i i sersiamnak, i ṭhanghphawknak, remh ṭhannak kha a si lai i Pathian he an i pehtlaihnak tharchuahnak kha a si lai ti hi Isaiah nih a chimmi khi si. Biakam Thar lei holh in kan chim sisin Paul nih Korin kuat hnih 5:17 ah kan chim lengmang mi mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang a ti bantuk kha si i Jerusalem ser ṭhannak kong, remh ṭhannak kong kha a chim. I cu Pathian he i pehtlaihnak thawngin cun ser tharmi an si i cu ser tharmi nih cun van thluachuah, vawlei thluachuah asilole Pathian he i pehtlaihnak thlarau thluachuah kha an co lai i cucu Pathian he an i pehtlaihnak ah khan aa hngatmi a si lai ti hi Isaiah nih a chimmi kha si. A pahnihnak hmanthlak ah Pathian bochannak kong ah hin a tlangpi cun Babylon sal sinak in a luatmi hna nih hin an nun hlun, an sualnak, an ṭhatlonak kha kaltak ding kha a fial hna. Atu cu Babylon salcannak chungin luatter nan si cang caah cu a luatmi hna nih cun nanmah an luattertu hna Pathian he khan nan i pehtlaihnak cu Pathian nan zumhnak ah cun hramfek te nan bunh a hau ti hi a forhmi hna a si. I cu ahcun a timi hna cu Isaiah 55 kan rel tikah khin ti a halmi paoh ra u, hika ah hin ti din awk a um tiah. Ka sinah ra u, phundang kan chim ahcun thlarau ti le rawl in kaan cawm hna lai ti khi Isaiah nih Pathian bia a phuanmi a si. Phundang kan chim ahcun Bawipa sin a panhmi paohpaoh cu tihal an tihal a riam lai i an rawlṭam zong an paw a khim lai ti kha Pathian nih bia a kamhmi hna a si. A pahnihnak cu kaan hruai hna lai tiah a ti. Ka mi hna ka bia ngai u law ka sinah ra tuah u. Ka sinah ra u law nunnak nan hmuh lai tiah a ti. Thluachuah kan pek hna lai, kan hruai hna lai ti kha si. Cun a dang pakhat cu kan ngaihthiam hna lai ti a si. Nan sualnak kha ra u, nan palhnak kha ra u, nan thurhnawmnak kha zong ra u, kan ngaihthiam hna lai. Atu cu Bawipa kha kan naih ah a um caah amah lei ahcun i mer u law amah sinah cun thla cam u ti hi Isaiah nih a cawnpiakmi hna a si. I a pathumnak ah hin biaknak taktak timi true worship tiah timi kong Isaiah nih a chim tikah hin bia a hun domhnak cu hitin a um. Israel mi hna hruaitu a ngan pakhat zong ah khan kan rak zoh cangmi a si. Hramthawk lei ah Israel mi hna an hruaitu kha salcannak in an rak kir hnu zong ah hin zumh awk a tlak lomi hruaitu an rak um. I cucaah cun a timi cu hruaitu nih hin anmah duhning cio paoh khan an um i anmah miaknak lam cio lawng kha an kawl a ti. Mah zawn lawng aa ruatmi hruaitu kan si. I cucu ram hruaitu zong kha an si i biaknak hruaitu zong kha Isaiah nih hin hika ah hin a cawnpiakmi hna kan hmuhmi a si. Phundang kan chim ahcun nan sualnak nan ṭhatlonak kha mertak u. Pathian tu kha nan thinlung tak in bia u ti kha Isaiah nih a cawnpiak hna. Siasal a biami hna, siasal biaknak kong hi Isaiah a hramthawk lei zongah tampi kan chim i Israel mi hna an tluknak asilole Pathian nih dan a tat hna nak hi siasal biak ruang ah khan si zungzal. I cucu Pathian nih nawlbia pahra a pekmi hna ah khan Pathian dang nan bia lai lo tiah timi kha biapi tein Pathian nih a zoh zungzalmi a si i Pathian dang biak, siasal biak kan timi hi a sullam tampi chim hau ti loin Pathian kha si loin kanmah nih kan duhmi, kanmah kan serem ningin Pathian biak tu kha siasal biak cu a si i Isaiah nih cu bantuk siasal biak cu Pathian nih a duh lomi a si ti kha a chimmi khi si. I cun Pathian an biak tikah midepde hna nih Pathian an biak ning kha hika zong hin a vun langhter i hi mi hna nih hin an ka in cun an ka biak. An ka in cun Pathian kan zumh, Pathian kan biak ti an ti sihmanhsehlaw an bia cu sullam a ngei lomi a si. Jesuh Khrih cawnpiaknak zongah tlangcung cawnpiaknak ah kan hmuh lengmangmi cu Farasi pawl sinah a timi hna cu nannih cu lenglei i dawhte i an ṭamhmi thlan bantuk nan si, a chungah cun a thumi nan si. I Pathian an biaknak kha leng lang lawnglawng a si. Midang nih rak zohnak hi dawhnak lawnglawng ca, zoh dawhnak ca lawng a si ti kha midepde pawl tiah a ti hna. I cucaah cun biaknak taktak kan timi cu zeidah a si ti hi Isaiah nih a cawnpiak hna tikah a ngan 58 ah khin kan hmuh i biaknak taktak cu midang zohdawhnak men i biakinn ah kan rat i pulpit cungah thawngṭha kan chim i thla kan cam i hallelujah kan au kha kha tiang lawng kha a si lo ti hi a si. I rawl ulhnak kong kha 58 ah khan a chim i rawl ulh hi Pathian sinin thluachuah hmuhnak ca fangfang kha a si lo ti khi si. Pathian sinin mithmai ṭha hmuh i atu chan kanmah holh in kan chim ahcun nizat cu rawl ka ul i cuticun cuka ahcun ka kal i ti i zei kan ti lai midang sin i thlarau lei i i porhlawtnak ca kha a si lo a ti. Isaiah nih rawl ulhnak kong a chim tikah i a hmaanmi rawl ulhnak timi kha a chim i mah hin bia ka vun donghter hmanh lai. Isaiah nih hin a tlangpi in a chimmi pahnih in kan vun chim hmanh lai. Rawl ulhnak taktak kan timi Pathian biak taktak kan timi cu hremnak cikcin chah ding a si i dinlonak hngawngkual kha phoihpiak ding an si i hremmi hna kha luatter ding an si ti Pathian biak taktak cu si. A ngan 61 zongah a vun chim ṭhan i cucu Jesuh Khrih nih Nazareth Manifesto timi a rianṭuan aa thawk tikah Isaiah 61 kha aa lak i a chimmi cu Pathian Thlarau nih chiti a ka thuh. I cucu ahcun hika zawn ah hin hremmi hna kha an cikcin phoihpiak ding, dinlonak hngawngkual kha phoihpiak ding le hremmi hna luatter ding kha a si ti a si. Pathian biak taktak kan timi, rawl ul taktak kan timi cu rawl ṭammi hna kha rawl va hrawm a si. Ei awk a ngei lomi hna kha ei awk va hrawm a si. Inn le lo a ngei lomi hna kha tlun inn onh a si. Hruk ei awk a ngei lomi hna kha thilpuan pek a si. Phundang in kan chim ahcun Pathian biak kan timi, zumh kan timi hi kan kaa i chim lawnglawng a si lo. Kan nun ah a lang dingmi tukum i kan tlangtar zong a simi tuahsernak ah a langmi zumhnak kha Isaiah nih biaknak taktak a timi cu a si. Bia kan vun fun a si ahcun hi Isaiah nih biaknak taktak a timi 54 59 chung i salcannak in an luat hnu i a cawnpiak hna tikah Pathian bia a phuan tikah hin ingtu sal Messiah thawng in a luatmi hna nih luatnak aan petu hna nan Pathian aan luattertu hna Pathian he khan a thukpi in pehtlaihnak nan ngei i cu Pathian cu fek tein nan i tlaih i cu Pathian cu lenglang lawng hmurka lawng in si loin tuahsernak hrimhrim in nan biak awk a si. Cu Pathian he nan i pehtlaihnak cu a dammi pehtlaihnak a si awk a si ti kha Isaiah nih a cawnpiak mi hna a si. Hmaizarh hi kan donghnak a si lai i Isaiah nih a phuanmi Jerusalem thar timi a si lai i a tangmi kha hmaizarh ah kan van zoh ṭhan te lai. A ṭhami um cun Bawipa nih kan dihlak ca thlua kan chuahpiak ko seh.